Okay. Yes. All right, brilliant. So today we were looking at the amino, and we're looking at the broiler module specifically. All amino, whether it's a broiler, breeder, hatchery, or feed mill, it consists of two main components, and one is amino main application, and the second is amino mobile application. Okay.เดี๋ยวต้องแปลให้ก็ได้ค่ะวันนี้นะคะเรามาดูซอฟต์แวร์ที่ชื่อ Amino นะคะซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ดูในส่วนของไก่เนื้อเป็นหลักนะคะจริงๆแล้วซอฟต์แวร์ของ MTech เนี่ยมันจะมีมากกว่าเฉพาะในส่วนของไก่เนื้อนะคะจริงๆแล้วเขามีไก่ไข่ลงเชือดไก่พันไปถึงได้ทำถึง CP จนถึงโรงงานอาหารสัตว์ก็คือควบคุมทาง integrate ของเรานะคะแต่ว่าวันนี้เราจะดูกันเฉพาะในไก่เนื้อส่วนแล้วในทุกๆโมดูลเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะส่วนแรกเนี่ยก็คือเป็นแอปหลักนะคะและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่แอปกลางก็คือที่ใช้ในคอมพิวเตอร์ let's say ที่เราเห็นนะคะส่วนที่2อะค่ะก็จะเป็นแอปที่ใช้กับพวกมือถือได้นะคะเพื่อความสะดวกค่ะโอเคนิโคลัส go All right, cool. So, and of course, we're talking about the data management. So, this application is specialized for its specific area. In this case, it's a broiler. But like I said, we have all additional components here, like breeders, feed mills. But also, what's important, every module is also connected to things like warehouse, purchases, sales, and financial. So it's not only day-to-day data management, but also a little bit of additional components which may or may not be used. ค่ะในส่วนที่เห็นข้างขวาที่แนะนำนะคะก็คือว่าโอเคมันมีในส่วนของไก่พันธุ์พ่อแม่พันธุ์หรือว่าโรงงานอาหารสัตว์คือเราคุยกันในส่วนหลักๆก็คือการจัดการในเรื่องของข้อมูลนะคะแต่นอกเหนือจากแอปพลิเคชันที่สามารถทำได้ในส่วนของข้อมูลการจัดการข้อมูลแล้วเนี่ยมันก็จะมีส่วนของการจัดการคลังนะคะมีเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างนะคะแล้วก็การขายแล้วก็ส่วนของwarehouse ก็คือการจัดเก็บไม่ว่าจะเป็นจัดเก็บอาหารจัดเก็บอาหารหรือพวกวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะอยู่ในโปรแกรมนี้ได้ค่ะโอเค All right. So, and then, of course, once we go back to the system, like I said, it is a specialized solution for the industry. So, we have most of the things to record at the farm and that are related to the farm block. But let me start with the master data block first, and then I'll go into the farms and we'll look what we have in terms of farm and farm data. ค่ะก็อย่างที่เห็นถ้าเราเข้ามาดูซอฟต์แวร์หลักนะคะด้วยความที่ว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ที่เฉพาะเจาะจงสำหรับธุรกิจนี้นะคะมันก็จะมีทุกๆกิจกรรมที่ปกติเราเห็นอย่างเช่นข้างซ้ายเราก็จะเห็นจะมีตั้งแต่ลงไก่อาหารโรงเล้าหรือว่าการย้ายไก่เป็นต้นนะคะแล้วก็เราก็จะเห็นข้างขวาที่ส่วนแรกที่เราจะขอคุยก่อนในวันนี้ก็คือส่วนของฐานข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นฟาร์มฟล็อกหรือว่าBlock Inventory นะคะเดี๋ยวจะเริ่มที่ในส่วนของฟาร์มก่อนค่ะโอเค All right, brilliant. So I'm getting into the farms, and of course, the first thing I have is the list. Right now, I don't have anything selected, so I'll just filter for one farm and do the search. But as you can see, we have additional attributes that you can search by, like farm stage or grow out or type of the farm. ในส่วนของการเก็บข้อมูลของฟาร์มนะคะเราก็จะสามารถเห็นได้ว่าแบบโอเคเราสามารถจะมีฟาร์มเราสามารถแยกฟาร์มเป็นใช้ ID เป็นตัวหาว่าเราจะดูรายละเอียดของฟาร์มไหน
หรือจะดู farm stage หรือว่าจะดูgrow out ID หรือว่า grower type เป็นรายละเอียดที่ใส่เพิ่มขึ้นได้เพื่อที่จะเก็บข้อมูลนะคะ Yeah, so this really helps you to support your structure. So if you want to group some of the farms in the grow out area and then report on them separately or give permissions to users separately, that's possible. You meant this is for like more like authorization so that we can kind of also set up the authorizations in terms of access that people Yes, and for that, yes, and then also for the reporting, because if you have some, for example, farms in the north or some farms in the south, or some farms that belong to a specific business unit or something like that. So it's just to help you with the grouping as well. Okay yes understand ค่ะในส่วนนี้มันก็จะถูกแยกออกมาเป็นรายละเอียดอย่างตะเกียที่เขาแบ่งออกเป็นหลายๆแบบเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะช่วยในมุมของการทำรายงานนะคะเพื่อให้สามารถค้นหารายงานได้ง่ายขึ้นนะคะเดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าเขาเก็บข้อมูลประมาณยังไงบ้างนะคะโอเค yeah All right, brilliant. And then, of course, the farm will have all kinds of components and attributes, and this is not necessarily you want to fill all of them, but have quite a lot of flexibility in terms of what master data you record for the farm. Like I said, it could be farm ID, name, what type of farm, any additional comments, maybe, you know, some directions on how to get to this farm, where to turn and things like that. Also, there is an actual physical address, who's the owner of the farm, how to call there. Also, we can specify latitude and longitude to display the farm on the map. And also, what is important, as you can see here, it says user field. So this is something that you can create as an organization inside the system. So you can add things to the system. So if there is some field or some property that you want to record for the farm or for the house, maybe for the flock, or maybe even in the transactions, you can add to the system. ค่ะ if you don't mind scroll upward first Absolutely. thank you Oops. Sorry. อันนี้เป็นรายละเอียดของการเก็บข้อมูลของที่ฟาร์มนะคะว่าอย่างเช่นฟาร์มนี้ ID อะไรชื่ออะไรที่อยู่ตรงไหนลูกค้าคือใครคือรายละเอียดทั้งหลายแหละที่ปกติแล้วเราจะต้องเก็บไว้เป็นของในตัวฟาร์มเองนะคะไม่ว่าจะใช้เพื่อบัญชีเพื่อ report หรืออะไรก็แล้วแต่ส่วนข้างล่างand can you scroll down a bit please Mm-hmm. มันจะมีส่วนของข้างล่างอันนี้ก็คือที่อยู่นะคะ yeah keep going ที่อยู่สามารถบอกตำแหน่งได้ longitude latitude นะคะแต่ว่าสิ่งที่จะอยากให้เห็นเพิ่มเติมก็คือในส่วนของ user field นะคะ user field เนี่ยเป็นช่องที่เราในฐานะ user เนี่ยสามารถเพิ่มเองได้ว่ารายละเอียดข้างบนของเขาเนี่ยที่จะเก็บรายละเอียดมันไม่พอเราสามารถเพิ่มได้ว่าโอเคมันมีบางอย่างที่เราแบ่งฟาร์มแบ่งฟลอกหรือไม่ได้เหมือนเขาแล้วมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่อยากจะแบ่งเราก็สามารถเพิ่มฟิลในตรงนี้เองได้ค่ะโอเค yep Yeah, brilliant. So then each farm will be linked to the specific houses that you have at that farm. And again, it could be one house farm, it could be 20 house farm. All of those houses can be same or they can be all different. It's really up to you. And this is where we will support your current design, what you have on the farm. So you can set up all those houses the way they are. And again, you can record the information that you required for those houses. So for example, you can record the length and width, or you can just record the total area, head capacity,
And then you can also put some user fields in here, like what is the count of drinkers and feeders, what is the specific house type, feed bin capacities, and if you have predefined pens, if you place birds in pens, you can also predefine pens in here. อันนี้คือรายละเอียดของเล้าแล้วนะคะสมมุติว่าเราบอกว่าโอเคฟาร์มเนี้ยมีกี่เล้าเราก็จะใส่รายละเอียดของเล้าไปได้รายละเอียดของเล้าเนี่ยสามารถใส่ได้ค่อนข้างเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อกว้างยาวสูงมีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไรสามารถใส่ไก่ได้ทั้งหมดไม่เกินกี่ตัวเอ่อแล้วก็มีตรง user field ก็คือฟีลที่เราสามารถเพิ่มเองได้เช่นกกได้ทีละเท่าไรมี drinker กี่อันมี feeder กี่อันมีตัวอบกี่เท่าไรเป็นบ้านชนิดไหนสามารถใส่ได้ว่าแบบไซโลมีกี่ไซโลจุได้เท่าไรหรือว่าถ้าอย่างสมมุติถ้าเราพูดไปถึงฟาร์มไก่พันธุ์ก็สามารถบอกได้ว่าหลังเนี้ยแบ่ง pen ก็คือเหมือนแบ่งห้องนะคะแบ่งห้องเป็นกี่ห้องอย่างเงี้ยค่ะ หรือเราจะบอก1ชั้น2ชั้นครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่ปกติที่เรามีเนี่ยเราก็จะสามารถใส่รายละเอียดในส่วนเนี้ยได้เกี่ยวกับฟาร์มค่ะโอเค Yeah, and also then additionally you can specify what we call attributes for each of the houses, like what type of controller equipment you have, what type of floor, light, roof, whatever. And you can add more because these are the ones that come with the system, but you can define more. If again, this is comes very handy when you want to do all kinds of different comparison and see not only which feeding program, but what feeders are giving you better FCR, what type of climate control gives you better mortality or something like that. ค่ะ อันนี้ในส่วนของเล้าเนี่ยก็มีเพิ่มในส่วนของ attribute ให้เพิ่มได้ว่าแบบมันเป็น brooding ใช้ brooding แบบไหนใช้ตัวควบคุมอุณหภูมิยังไง cooling ทำแบบไหน drinker ยี่ห้ออะไร feeder แบบไหนไฟแบบไหนพื้นเป็นยังไงระบบพัดลมเป็นแบบไหนคือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันมีนัยยะในเวลาที่เราเอามาใช้เทียบอุปกรณ์ที่เราซื้อหรือเราเทียบว่าแบบจริงๆแล้วสมมุติต้องยกตัวอย่างนะคะสมมุติคุณวิรัตอยากจะสร้างฟาร์มขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยแล้วเราบอกว่าโอเคงั้นเราควรที่จะใช้แบบไหนอะไรที่เราเคยใช้ในแต่ละแบบที่ส่งผลในการเลี้ยงได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะสามารถเก็บ record ลงไปในrecord ของตัวบ้านของตัวเล้าก็จะเก็บไว้ในนี้เพื่อที่สามารถใช้ในการเทียบเวลาเราเก็บข้อมูลอย่างอื่นได้ในภายหลังอย่างเงี้ยค่ะโอเค All right, cool. So, and in terms of interface, some of the things that open on the side, I can definitely make them larger if I want to. And also all of the things that I open, they open in the little tabs, as you can see here. So this is the tab, and this is another tab. So you can jump from one thing to another. So not necessarily to be just working with one thing at a time. So Sorry, yes, keep going. Yeah. all right, cool. So then we looked at the physical farms and houses, and now I can take a look at the flocks because this is what will actually accumulate all the statistics. So keep in mind that again, the flock granularity will be defined by you. If you want to record all the data by house, it's possible. If you want to record data by pen, it's also possible. So there is no limitation, but we strongly recommend to be consistent. If you record data by house, record all of it or most of it by house, so that to stay consistent. You mean, can you explain a little bit more? I understand that you divide it into different attributes, but what's about recording?
Yeah, You so mean because you divide it up into smaller sections, and so when you make the recording, please choose one consistent way of recording the data, right? So that the comparison can be yeah. is So let me give you an example. So you, for example, created a flock, and the way the flocks will be called in MTech. So there will be a farm name, then there will be little dash, then there will be number of the flock or batch, and this number can be whatever you want. Then there will be little dash, and then there will be a house, right? So if you record your placement to the house level, then the inventory will be at the house level. So then your mortality should be also at the house level. This โอเค type of concept, yeah. โอเคค่ะก็คือการแบ่งอะค่ะอย่างเขายกตัวอย่าง FN 121-01อย่างเงี้ยก็คือสมมุติว่าถ้าเวลาเราเก็บข้อมูลเราเก็บเป็นเล้าเราก็อยากให้ทำอะไรก็คืออยากให้ทำสม่ำเสมอเช่นพอเราเซตฟาร์มฟล็อกเล้าอย่างเงี้ยค่ะเวลาเก็บข้อมูลเราเก็บเป็นเล้าไม่ใช่แบบบางทีเก็บเป็นฟล็อกบางทีเก็บเป็นเล้าบางทีเก็บเป็นฟาร์มคือการเก็บข้อมูลในระบบขอให้เป็นเหมือนวิธีเหมือนกันที่สม่ำเสมอค่ะโอเค yes Okay, cool. So, and again, now I filtered for one farm, and I can see all the flocks, all the batches that I have or had at this farm. So it's very important that we keep all the history of the farm production pretty much forever. ก็อย่างที่บอกนะคะเราเก็บข้อมูลได้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเวลาเราสมมุติว่าถ้าเราดูรายละเอียดว่าโอเคฟาร์มนี้หรือฟล็อกนี้มีอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดของที่ผ่านมาค่ะ Yep. Okay. So, and I can always come back and look at some historical flock. If I want to see how the performance was 3 years ago, I can just open a flock and we'll have data for it. So if I edit the flock in here, whenever I'm creating a flock, a batch, initially it will be empty, right? So I will just create an empty container with details about farm, the flock ID, what type of bird I'm growing, whether it's a male, female, or as hatched, what type of breed this will be, what type of product it will be. So there is a difference for us between breed and product. So it could be cob, for example, in this case, this is a cob bird, but this would be like cob female or cob male or cob as hatched or cob maybe organic or something like that. So it could be different products. So this product will tie to planning as well. And then you can attach multiple standards to it. So you can attach 2 standards to the flock. So for example, one could be strictly COB or ROS standard, and the other one could be some alternative standard, maybe your internal standard. โอเค อันนี้คือตัวอย่างว่าสมมุติว่าเราเปิดฟาร์มเราเปิดฟาร์มขึ้นมานะคะหรือเราเปิดฟาร์มเราเปิดเล้าก็ได้หรือเราเปิดฟล็อกเนี่ยฟล็อกนี้เป็นฟล็อก1230ชื่อเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเลี้ยงแบบไหนเราเลี้ยงผสมหรือเราเลี้ยงแยกเพศแล้วปัจจุบันเราใช้ breed ก็คือใช้สายพันธุ์อะไร product ID อย่างเช่นว่าสมมุติเราบอกว่าเราใช้ขอบ500เราใช้ขอบ750อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมาตรฐานเนี่ยเราสามารถใช้งั้นเลี้ยงของพันธุ์เนี่ยเราใช้มาตรฐานอะไรเราใช้มาตรฐานขอบหรือเราสามารถใส่ได้มากกว่า1มาตรฐานเช่นสมมุติว่าเรามาตรฐานของขอบเป็นแบบนี้แต่ว่าของฟาร์มเรามีเกณฑ์ของเราเองเราก็สามารถใส่ได้เข้าเมื่ออันนี้ถ้าอันเนี้ยมันเป็นประวัติเนอะที่เขาทำเลี้ยงเสร็จแล้วอย่างเงี้ยอันนี้เพราะว่า status มันอยู่ที่ close ก็คือมันก็จะเห็นนะแบบโอเคเข้าไก่เมื่อไหร่ขายไก่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยใครเป็นคนดูแลอะไรเงี้ยค่ะ yes All right. So and this is just
flock record, right? So, and this one now will accumulate all the detail from different areas of the system. So whenever I'm creating it, whether I'm creating it manually or from the planning, it will be empty. But then it starts accumulating all kinds of information and transactions from different areas of the system. And we will start populating statistics and dashboards and KPIs and everything, right? So, and this is the basic dashboard that we have, and this is for the closed flock. So we have all the statistics in here. So let me just talk through the data right first, and then we can dig into the graphs and stuff like that. So yeah. Justคือเขาให้ดูอันเนี้ยคือแป๊บๆหนึ่งอะนะคะก็คือว่าโอเคสมมุติเราเปิดเล้าแล้วหรือเราเปิด Flock แล้วเราเริ่มเก็บข้อมูลเนี่ยในระหว่างที่เราเก็บข้อมูลไม่ว่าข้อมูลจะมาจากโมบายหรือว่าจะคีย์เข้าไปตรงๆเนี่ยในระหว่างเนี้ยทั้งหมดเนี่ยข้อมูลที่เราเก็บไว้ตรงนั้นน่ะมันจะวิ่งขึ้นมาในแดชบอร์ดให้เห็นเป็น real time ก็คือคีย์เข้าไปเมื่อไหร่มันก็จะเข้าขึ้นมาให้เห็นเป็นรายละเอียดอย่างตะกี้ที่เขา scroll ลงไปข้างล่างเราก็จะเห็นบอกว่าโอเคเราก็จะเห็น performance ว่าโอเคปัจจุบันหลังนี้ flock นี้หรือฟาร์มนี้หรือหลังเนี้ยทำเลี้ยงได้ไปเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวเขาจะอย่างข้างขวาก็จะเห็น condemnation แล้วว่าโอเคมี condemnation เท่าไหร่ deliver อะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวเขาจะลงไปในรายละเอียดของการเก็บข้อมูลนะคะโอเค Yeah. So just to give an example, the way data is collected. So this is one flock, right? And then placement information will go from the hatchery. So maybe hatchery personnel will key in that data. Then the feed deliveries can come from the feed mill. Field transactions will be coming from the farm worker. Maybe they will be recording the data on the mobile. Processing transaction recorded from the processing. The product usage again can be recorded on farm, so your vaccine, medication, vitamins, all of that. And again, this could be entered by completely different people, but it will be aggregated in one record for the flock to give you a full picture of what's going on. ค่ะเขายกตัวอย่างนะคะว่าโปรแกรมเนี่ยมันสามารถถูกใช้ได้จากหลายพื้นที่หลายหน่วยงานเช่นสมมุติบอกว่าการเข้าไก่บอกว่ารายละเอียดเกี่ยวกับการเข้าไก่ในบางอย่างเนี่ยในส่วนของhatchery อาจจะเป็นคนคีย์ข้อมูลเข้าไปมันก็จะวิ่งเข้ามาในส่วนของ placement อันแรกที่เราเห็นในส่วนของการส่งอาหารให้อาจจะเป็นโรงงานอาหารสัตว์เข้าไปใส่ข้อมูลให้ก็จะเข้ามาในนี้ในส่วนของตอนที่สมมุติจับแล้วน้ำหนักเป็นยังไงเป็นเขาเจอที่นู่นเป็นเท่าไรจาก processing ก็สามารถใส่เข้ามาในนี้ได้หรือว่า product usage ที่เห็นเป็น0เนี่ยอย่างเช่นระหว่างที่เลี้ยงใช้วัคซีนอะไรไปเท่าไรยังไงหรือ field transaction ก็คือเกี่ยวกับการเก็บข้อมูล performance ของไก่ที่ฟาร์มก็อาจจะใช้ไปสิ่งที่จะบอกก็คือมันหลายๆคนสามารถเข้ามาใส่ข้อมูลเกี่ยวกับฟาร์มหรือ flock หรือเล้านี้ได้แต่สุดท้ายสิ่งที่เราเห็นคือเราเห็นภาพรวมด้วยกันเหมือนกันนะคะโอเค All right, brilliant. And then, of course, all these transactions will be recorded. It could be, very detailed, could be multiple placements for one flock. Of course, there will be more than one feed delivery. And if you want to go and take a look at those transactions, you can simply jump into them from here. So, and the data will be already pre-filtered. So these are all the loads, all the deliveries for this one flock. I can go in and take a look in the detail. When was the delivery? Who was the driver? What was the weight? If there was a split between houses recorded, it will be in here. จากรายละเอียดที่ตอนแรกเราเห็นเป็นเหมือนไอคอนใหญ่ๆนะคะเราสามารถเข้าไปดูได้คลิกแล้วเข้าไปดูรายละเอียดของในส่วนนั้นได้เช่นอย่างตะกี้บอกว่าโอเคเนี่ยอยากจะเข้ามาดูเกี่ยวกับอาหารส่งมากี่ครั้งส่งมาที่ไหนใครเป็นคนส่งน้ำหนัก
เท่าไหร่ใครเป็นคนขับอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเราใส่รายละเอียดเข้าไปในนี้เราก็จะสามารถดึงเข้ามาเห็นรายละเอียดเราก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะ All right. Let me go back. Where was it? I go back to the dashboard and I can go into the field transactions or processing or any other type of stuff. What I have in here, there's a flock statistics. And what I really like about this dashboard that we here comparing your current flock to the previous flock, to the 5 previous flocks, to the standard. So you always will have a really good picture of where you're actually sitting with this flock. ค่ะสมมุติเราดูสถานะของปัจจุบันเนี่ยเราสามารถดูได้มากกว่าสถานะปัจจุบันเช่นดูกราฟฝั่งซ้ายมือนะคะที่เขียนว่า flock status นะคะเราสามารถเทียบกับโอเคปัจจุบัน performance ของเขาเป็นยังไงในแต่ละอย่างที่เราดูแล้วถ้าเทียบกับflock ที่ก่อนหน้านี้แล้วถ้าเทียบกับ5 flock ก่อนหน้านี้แล้วถ้าเทียบกับมาตรฐานที่เราเซตไว้เนี่ยมันเป็นยังไงเราก็จะเห็นภาพได้ชัดขึ้นว่าสถานะในการเลี้ยงปัจจุบันเป็นแบบไหนนะคะโอเค Yeah, and then of course you have all kinds of additional statistics here. So this is mortality, weight, density. Then if you record all the water and feed consumption, this will be in here. And this is, as you can see, it's by house. Then there is a feed consumption by house. You can easily see each house in here and who is consuming what type of feed, and clearly see who is following the feed program, who's not. Then there's all kinds of temperature and minimum and maximum humidity. All this information is in here. But the key here is not just to put like everything possible into one dashboard, but to give you an idea of what's happening with the flock and the performance. But you can have much more information. So this is one flock, right? So we're looking at one flock. If you want to see many flocks at one time, we can always run a report to see, for example, all of your active flocks. So these are all of your active flock reports. So I see them sorted by oldest to youngest. I can see the head placement information, feed consumption, average weight, feed conversion, daily gains, and things like that. So all of the KPIs that are relevant to broilers, they are already in here. Can you go back to the previous page? Sorry. Yeah. Thank you. จากที่เห็นนะคะหน้านี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็น performance ไม่ว่าจะเป็นการกินน้ำอุณหภูมิปริมาณอาหารที่ทานflock นี้ฟาร์มflock นี้หลังนี้ทานอาหารเบอร์อะไรไปแล้วทานไปเท่าไหร่ทานได้ตามมาตรฐานไหมข้อมูลทั้งหมดอยู่ในนี้ให้เห็นแต่อันเนี้ยคือเฉพาะ flock ที่เราดูเสร็จแล้วสมมุติว่าถ้าเราอยากจะดูภาพรวมใหญ่ขึ้นมาอีกว่าแบบโอเคงั้นขอดูทุกๆ flock ที่ปัจจุบันกำลังเลี้ยงอยู่ทั้งหมดนะคะเราก็สามารถไปดูได้ที่ report. Would you mind opening the report? Thank you. เราก็สามารถที่จะมาดูได้ใน report นี้นะคะอย่างเช่นอันนี้เนี่ยเขาเรียงลำดับจากอายุไก่ที่สูงที่สุดไปถึงอายุไก่ที่ต่ำที่สุดเราก็สามารถเห็นได้ว่าโอเค flock นี้ฟาร์มนี้อายุเท่าไหร่ FCR เป็นยังไง ADG เป็นยังไงน้ำหนักเป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะดูภาพรวมณปัจจุบันในส่วนของซอฟต์แวร์ที่มีเนี่ยในส่วนของการวัดผลการเลี้ยงปกติที่เราดูกันเนี่ยมันจะมีหัวข้อเอาไว้ให้กรอกอยู่แล้วนะคะโอเค yes All right, brilliant. And again, we have plenty of reports that you can have out of the box that come with the system, like this broil active flock report. You can have all these graphs and look at mortality versus accumulated mortality versus this week mortality, average weight, feed conversion, daily gains,
density, and of course you will, once you sold the flock, once you close the batch, you can have sold flock report. อย่างที่เห็นนะคะอันนี้ก็คือ report ที่ให้ดูว่าโอเคเราสามารถดูได้หลายๆอย่างแล้วเขาก็มี set up ไว้ให้แล้วก็ถ้าเราอยากได้เห็นในแบบที่มากกว่านี้ต้อมก็เชื่อว่ามันสามารถปรับได้ค่ะโอเค And the good thing is that all of those reports, they, it's easy to generate. You don't need to really do anything, just to run report and select date range, or select the farm, or select the flock, and it will be populated with the data that is recorded in the system. So no need copy paste, no need to call anybody to ask for a report or anything like that. You can just generate and have it, and it will be based on the data that is in the system. ข้อดีของการมีระบบนะคะก็คือการดึงข้อมูลเข้ามาได้อย่างรวดเร็วนะคะข้อมูลที่ถูกเก็บไว้จากที่ฟาร์มหรือส่วนอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถดึงออกมาไปเป็น report ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งถ้าเราทำ Excel ก็ต้อง cut and paste ถ้าจะเทียบอันนี้ก็ต้องไปเอาข้อมูลเก่ามาแปะพวกเนี้ยในส่วนของตรงเนี้ยมันสามารถดึงเข้ามาได้อย่างรวดเร็วกว่านะคะค่ะ Yep. All right. So going back to the system, and now let's look at some of the transactions. I'm not going to go through all of them one by one, but if you interested, just let me know, and I will go through in more detail. I'll just stop on several main ones, because the cool thing about this system is that once you know how to do one transaction, it's quite easy to record pretty much all of them. So it's very intuitive. So if I go, for example, in the feed, and as you can see here, I can find a record like we did before for the farm, or for the flock, or for the date, or for a particular feed meal, or I can go ahead and create a new feed delivery, and it will open a blank transaction, where, again, quite standardly, you will have required fields marked with asterisk, and of course some of the fields will be pre-populated or will be grayed out, the ones that are read-only. ค่ะอย่างแรกก็จะคุยเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลนะคะฝั่งซ้ายที่เมื่อกี้เราเห็นเนี่ยก็คือการทำงานปกติในแต่ละส่วนของที่ฟาร์มนะคะข้อง่ายของซอฟต์แวร์ก็คือว่าถ้ารู้วิธีการเก็บข้อมูลในหนึ่งส่วนเนี้ยก็จะค่อนข้างรู้สึกว่ามันค่อนข้างง่ายในการใส่ข้อมูลในส่วนของอื่นๆเพราะว่าวิธีการทำงานมันคล้ายๆกัน ยกตัวอย่างในส่วนของอาหารนะคะพอเข้าไปเลือกฟล็อกเสร็จในฝั่งซ้ายว่าโอเคเราอยากจะทำงานในส่วนของฟาร์มไหนฟล็อกไหนปุ๊บเนี่ยเราบอกว่าเราสามารถคลิกบอกว่าโอเคเรามีการส่งอาหารอันใหม่ได้แล้วก็ใส่ข้อมูลไปในฟิลด์ที่เห็นข้างหน้านี้นะคะโอเค Yeah, and also some of this information we can hide, because we can modify the screen profiles for you, and then later on, of course, you will have a full control over it. So if there are some fields that you don't record and you don't want users to use, we can just hide them. อีกอย่างก็คือเราบางครั้งเราจะรู้สึกว่าโอ้โหแบบมันมีหลายช่องให้กรอกเหลือเกินแล้วเราไม่ได้ใช้ทั้งหมดอะนะคะเราสามารถเลือกแล้วก็ขอให้เขาช่วยปิดบางช่องให้ก็ได้นะคะถ้าเราไม่ได้ใช้มันอย่างเงี้ยค่ะ Yeah, and also it is quite important that there are some controls in the system in terms of setup, the way the database is working. So, for example, if you have, like I'll put something in here. So if I have some feed meal, so I will pick this feed meal number 1, and this feed meal, once I select it, I can see only feed formulas that this feed meal can produce. So we do this mapping. So if you, for example, have a pre-starter, with specific formula from one feed meal and not from the other, you will not be able to do a delivery from it. So this how we help to eliminate any types of human errors.
วิธีที่เขาควบคุมไม่ให้เรากรอกข้อมูลผิดในบางส่วนนะคะ สมมุติว่าเราเลือกว่าเราสั่งอาหารมาจากที่บริษัทนี้ เราก็จะเบอร์อาหารที่สามารถเลือกได้ก็จะเป็นเฉพาะเบอร์ที่บริษัทนี้ขายเท่านั้นก็มันเป็นการช่วยในการควบคุมไม่ให้เราใส่ข้อมูลผิดพลาดอะค่ะ Okay, so this is one type of transaction, and the other common type of transaction is field. This one is a little bit different, and this is usually recorded on a daily basis, where you record mortality, feed consumption, water consumption, calls, quite a lot of data. So the way we do it, we create a grid. So basically, you specify, okay, I want to do by date, and I want to do it for a particular flock. So for example, this flock. And then what is my begin date? So for example, I want to do for 3 days from 24th to 26th. And then of course, I can define which fields I want to record, but it's not asking me every time. So it remembers what I did last time, and that's how it's populated. So, but if I want to add something new today, so I will add it. And then I hit create, and system will basically create me a blank piece of sheet where I can just start recording information similar to the one that I do in Excel, right? Quite simple. You don't have to create new line, copy, or something like that. So you just create a blank sheet. If you record for 1 day for one farm, it will create it accordingly. So I can delete this. There's also another one. This one I also like. So let's do this. And again, this is something, where we getting creative to help users to key in information faster and easier, so you don't have to do quite a lot of back and forth. So this is also this type of format. I think this one is a little bit better. Quite clearly I can see 3 days, 5 houses for farm, and then again I can just go in here and start entering mortalities, something like that. So that's very simple. But this is same information that I selected on the previous screen, just a different view. Whatever is more comfortable for a user. มันมีวิธีการเก็บข้อมูลประมาณ2อย่างนะคะ grow out ก็คือในส่วนของเข้ามาในฟาร์มนะในการเก็บ performance นะคะมันมีตอนแรกที่ว่าโอเคเราเลือกว่าเราจะเก็บ record ฟาร์มไหนเริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถ้าเราไม่ได้ทำวันต่อวันจริงๆแล้วนะคะแล้วก็เราจะใส่ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรบ้างจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตอนแรกเราเลือกไปแล้วว่าเราจะใส่ข้อมูลอยู่แค่4อย่างที่เราเคยเลือกเนี่ยตอนที่เลือกขึ้นมาเนี่ยมันจะเลือกให้แล้วตั้งแต่4อย่างแรกแต่ถ้ามันจะจำจากรอบที่แล้วมาแล้วแต่ว่าถ้าครั้งนี้เราอยากจะเพิ่มอะไรหรืออยากจะเอาอะไรออกเราก็สามารถเลือกได้แล้วเราก็สามารถสั่ง create แล้วเนี่ยวิธีการ key report เข้าไปเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมี2หน้าตาของพื้นที่ในการ record มี2แบบมีอันตะกี้คือมันก็จะสร้างฟิลด์แล้วก็ข้อมูลที่เรากรองมาแล้วตอนแรกใช่ไหมคะแล้วเราก็ key in เฉยๆเป็นแบบนั้นหรือว่าแบบนี้คือเขาก็รู้สึกว่าแบบนี้มันอาจจะดูง่ายกว่าเพราะมันเห็นชัดในแต่ละวันแต่ว่าเราสามารถเลือกได้ว่าเราชอบใส่ข้อมูลเข้าไปในระบบแบบไหนก็คือแทนที่จะคีย์ใน Excel ก็มาทำตรงในตรงนี้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเค All right. All right, so then I can just close it, don't save it. But as soon as you record this data, it is recorded in the system, it is reflected in the dashboard, and you can run the report to pull it out. So the key is just to make sure that the data is recorded once, and you can have access to it. So we're not hiding any information or anything like that. But the data that I was showing you now, it can also be recorded on the mobile. So this is very important. Again, this type of information like mortality or weights,
or water consumption. It's usually recorded in-house, and this is where the mobility solution comes into play. This is a mobile view. Again, we have a native application for iPhone or for Android that you can download, and then it will stay on your phone. So I can just go in here and just show you an example of data. So I'll pick the same flock, and then I can do a field transaction, new, select the house, so you say house 1, and then start recording all the data on a mobile. The cool thing about this is like why you want to use this, because again, this is a mobile, it's always with you on your mobile device, and also it can work offline. So if your houses are located in the area with the no very good phone connection, it's still fine. So you can record all this data, and then once there is a connection, system will just push the data back. ค่ะ อีกออปชันหนึ่งที่แทนที่จะเก็บข้อมูลในระบบคอมพิวในตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะก็คือใช้เป็นโมบายแอปพลิเคชันนะคะอันนี้เนี่ยก็คือเหมือนอย่างที่ตะกี้ให้เห็นเราสามารถเลือกแล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไปในมือถือเลยไม่ว่าจะเป็น ในมือถือใน iPad หรือแท็บเล็ตไหนก็แล้วแต่นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดต่างๆสามารถใส่เข้าไปได้เลยข้อดีของตรงนี้ก็คือมันไปได้กับเราทุกที่เราสามารถเก็บข้อมูลได้เลยณที่หน้างานนั้นก็คือ1กับ2ถึงแม้ว่าถ้าณตอนนั้นเราไม่มีสัญญาณไวฟายเนี่ยเราก็สามารถเก็บ record ไว้ได้นะคะแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสัญญาณdata ปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้าไปในระบบเลยเราไม่ต้องแบบเดินกลับเข้าไปเพื่อที่จะหาคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะคีย์เข้าไปค่ะมันก็จะเมื่อมันมีสัญญาณข้อมูลมันก็จะถูกอัปโหลดเข้าไปในระบบได้เลยค่ะ Yep. And also here on the mobile, it's pretty cool that you can have attachments, so you can snap a picture. So if there is some problem with the house or with the birds, you can directly attach this picture to the transaction. So I think that's really good, especially when you in the field. Plus, we have some. Sorry. Yeah. sorry อีกอย่างหนึ่งที่ดีที่ตะกี้เขาบอกนะคะก็คือด้วยการที่ว่าเราใช้ mobile device นะคะแท็บเล็ตมือถืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าไปที่หน้างานแล้วเราเจอปัญหาอย่างเช่นคุณหมอผ่าซากหรือว่าพนักงานเจอเจอไก่ขาเป็นอะไรก็แล้วแต่หรืออะไรมีปัญหาก็แล้วแต่เนี่ยเขาสามารถถ่ายรูปแล้วก็แนบรูปเข้ามาในระบบให้เห็นได้เลยว่าโอเคณปัจจุบันมีปัญหาอะไรแล้วทุกคนก็สามารถเข้ามาดูได้เลยอย่างเงี้ยค่ะโอเค All right. So, but also there are several other things that we can do with the mobile. One of them is a survey. So basically, this is a questionnaire. This is more for technicians or for veterinarians or for somebody for like a farm managers, so that they can go and do a checklist. Basically, it's just you can set it up. Example, let's do date, and you can have multiple checklists, and then I started, and then there is a questions. You can set up your questions, could be yes no question, could be a drop down. So for example, if the equipment checked, yes. If the feeders are washed, yes. If the temperature in the house, okay, yes. What is the score of the readiness of this house is 5 or something like that. So, and you can set them up in here and then use them. Again, this could be important for biosecurity, for different reporting, if you need to comply with some regulations, because usually those checks are done on the regular basis, and then you have some paper trail. But now many companies and organizations, even government bodies, are accepting digital trace. So that's important. So you can do that. อีกอย่างหนึ่งที่สามารถทำได้นะคะก็คือเซอร์เวย์หรือว่าถ้าเรียกอีกมุมหนึ่งก็คือเช็คลิสต์เช่นสมมุติว่า
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะต้องเตรียมเล้าเราจะต้องทำอะไรบ้างอุณหภูมิเล้าพื้นทำความสะอาดทำ swab อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถสร้างเช็กลิสต์ขึ้นมาให้เพื่อให้พนักงานที่หน้างานเนี่ยค่อยๆติ๊กว่าโอเคอันนี้ทำแล้วอันนี้ทำแล้วอันนี้ทำแล้วแต่อันนี้ทำแล้วตามกฎระเบียบข้อบังคับของหลายๆอย่างหรือมาตรฐานของเราที่ทำได้เพื่อให้แน่ใจว่าโอเคมันมีการตรวจเช็กข้อมูลได้บางครั้งสมัยก่อนบางทีเราต้องทำเช็กลิสต์ในกระดาษนะคะแต่ว่าตอนเนี้ยเวลาบางทีหลายๆที่ที่มาออดิตเนี่ยก็สามารถดูได้ออนไลน์แล้วไม่ต้องดูเป็นกระดาษแล้วก็จะทำให้การทำงานง่ายแล้วก็อาจจะคล่องตัวขึ้นค่ะ Yep. And also, quite importantly, we do analytics in here. So instead of just giving you the place where you can only enter information, we're also trying to give you a little bit of what we have in here in terms of dashboards, so that the person who enters the information also gets something back, meaning that, okay, why I'm entering the information, why it is important, because it gives you the data back. So like, what is my mortality actually? What is my comparison daily mortality to, right? So what is the situation with the weight? What is the temperature and water and feed consumption and inventories by house and total mortality? So we're trying to give the data back to the person who is entering it. So it's not just a additional thing that they do, but actually a tool that they can use on a daily basis to monitor birds, to see what's going on, to see if they're doing a good job or not. นอกเหนือจากการใช้โมบาย device สำหรับในการเก็บข้อมูลนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่คีย์ข้อมูลเราก็อยากให้เขาได้รู้สึกว่าการคีย์ข้อมูลของเขาเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็บอกข้อมูลเขากลับขึ้นมานั่นก็คือสาเหตุที่เราสามารถทำให้เห็นได้ว่างั้นปัจจุบัน mortality เป็นยังไงน้ำหนักเป็นยังไงอุณหภูมิเป็นแบบไหนมันโอเคไหมแล้วก็มันเป็นกราฟเพื่อให้เทียบ standard อะค่ะเพื่อให้สมมุติเราบอกว่าเรามีไว้ให้คนเลี้ยงดูพอเขาเจอในช่วงเปลี่ยนผ่านที่น้ำหนักเปลี่ยนหรืออะไรเปลี่ยนเนี่ยมันยังอยู่ในมาตรฐานไหมหรือถ้ามีอะไรผิดปกติเราก็จะเห็นเทียบกับมาตรฐานได้อย่างรวดเร็วเพียงแค่คีย์ข้อมูลเข้าไปค่ะ Yeah. Okay. So that's the mobile solution. And of course, in here, we have many more things that we can do. Like I showed you, we can do surveys, so they will come in here. Feed transactions, there's a feed deliveries, then the processing and condemnation information that comes from the processing plant, where you can record by each individual truck the deliveries of the birds to the plant and details about all the rejects that are coming from the plant. And again, those reject categories you can set up yourself. Then there is also a lab results information, so we can receive the laboratory results. It could be, again, set up by yourself, so all kinds of different lab results could be just, for example, things like salmonella, yes, no, or it could be blood titers, or it could be quite complex analysis that you can review and receive within the system. And also there is a product inventory section. So this is something that, again, very important. Every farm can be its own warehouse where you can receive the goods and store the goods and then use those against your farms and flocks. ค่ะก็นอกเหนือจากการเลี้ยงใช่ป่ะคะเราก็สามารถเก็บข้อมูลอย่างอื่นได้เราสามารถเก็บข้อมูลห้องแลบผลแลบที่ได้มาจากแลบข้างนอกหรือว่าสถานะของสุขภาพไก่นะคะหรือแม้กระทั่งเราสามารถบอกว่าเนี่ยเล้านี้เป็นเหมือนที่เป็นเหมือน warehouse อะค่ะเป็นเหมือนคลัง
ว่าโอเคมีอะไรบ้างอาหารเหลือเท่าไหร่แบบไหนยังไงอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถเก็บ record ในระบบได้ทั้งหมดค่ะ Yep. So I guess and now I will just do one more thing, and then I will stop for questions and maybe to hear a little bit of feedback from you. So there's also this whole planning component that is sitting inside this module. Again, this is kind of add-on. So if you don't need it, it's fine. You know, you don't have to get it, but it connects directly to your grow out module, and it can do two things. It can plan your placements for the broiler flocks, and then it can also do your kill schedule, and then take this kill schedule and break it down into individual lots, into individual deliveries to the plant. So three things: plant placements, kill schedule, and then detailed kill schedule by truck. Just a second ค่ะมันมีส่วนเพิ่มนะคะถ้าเราสนใจอะนะคะก็คือในส่วนของการวางแผนนะคะในระบบเนี่ยสามารถที่จะทำแผนการเข้าไก่ได้แผนวันที่จะจับไก่ได้แผนวันที่จะจับไก่เป็นเล้าเป็นคันรถเพื่อที่จะส่งต่อไปให้โรงเชือดได้ อันเนี้ยเป็น add on เป็นเป็นมอดูลเพิ่มเติมที่สามารถซื้อซื้อเพิ่มเติมขึ้นมาได้อะนะคะโอเค Yeah, and also another quite big opportunity here. And again, this I'm not sure if you would be interested in this on at this stage is cost, because we can also capture all the cost of production and calculate cost per kilo or cost per bird for the period for the flock. So that's also possible in the system with all the sales and purchasing functionality. It's quite easy to get all this data in, and also we have quite extended interfacing capabilities, so we can integrate with some other systems like financial systems and ERP systems to again to help with the cost calculations. อีกความสามารถหนึ่งของระบบนะคะก็คือการคำนวณต้นทุนนะคะต้นทุนต่อไก่ต้นทุนต่อกิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทำงานได้แล้วโดยระบบเองเนี่ยก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับระบบการเงินหรือ ERP เพื่อที่จะส่งข้อมูลไปได้เช่นกันค่ะ Yep. Okay, so now I stop here, and we want to get any questions, comments, feedback. Maybe there's something that you want to look into in more detail, anything. โอเคค่ะก็ที่เขานำเสนอก็คือประมาณนี้นะคะอยากจะช่วงนี้อยากให้เป็นถามตอบหรือว่าถ้าอยากเห็นอะไรบางส่วนอะไรเงี้ยค่ะแบบก็ยินดีเชิญได้เลยค่ะไม่ทราบทางฟาร์มอยากรู้หรืออยากเห็นอะไรเพิ่มเติมบ้างคะถ้าคนไหนถามช่วยเปิดกล้องให้ด้วยนะคะเรื่องอะไรนะอ๋อเข้าไปดู health status ครับอยากสอบถามตรง health status นะครับเข้าไปดูได้ไหมครับอยากเห็นว่ามันมีบันทึกอะไรบ้างเอ่ย Okay. Would you Nikolai, would you mind showing what's in the health status, please? Yeah. So basically, this area it connects to your lab results and allows you to record the health status of flock. We operate on the positive negative basis, so we can say, okay, so this test or this analysis, this lab result, if it comes positive, this will change the flock status, the health status.
And then we can use this information again for the reporting or for the planning. So if you, for example, have some of the flocks that are with the positive health status, then they should be processed on Friday, for example, or lasted the shift, things like that. And the attachment part? Yeah, this is just, for example, if you get a PDF file from the lab with the blood titers or with the analysis result, you can just attach it in here. So you can have a document that is linked to this transaction. So what's the difference between the health status? If like for my personal understanding, what's the difference between the health status and the lab recording? Not really. You know, it's just that you know, it could be recorded slightly different way. That's it. But basically, it's more or less the same information. This one is more of could be a little bit more complex. So if you, for example, said so it could be multiple results. So it could be Newcastle, Salmonella, something else, blood titers, something else. So it could be multiple things in the lab result, but then only one of them will affect your health status. That's the difference. Okay, so it's pretty much like I can record all my lab result within that flock in here, but I will choose one of the lab result to consider health status in order to know whether this flock or this house is positive of something that requires action. Is that what you mean? Yeah. Yes, exactly. Okay, thank you. โอเคค่ะhealth status กับ lab เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันอยู่ จริง ๆ แล้วที่คุณหมอน่าจะอยากดูอาจจะเป็น lab transactions มากกว่า lab transactions เนี่ยหมายความว่าใน1หลัง1 flock หรือ1 farm จะยูนิตไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถเก็บ record สุขภาพหรือสิ่งที่เราเอาไปตรวจได้ ตรวจเซลโมเช็คไตเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถใส่รายละเอียดเข้าไปในนี้เพื่อที่จะเก็บประวัติของเขานะคะเสร็จแล้วมันเป็นพ่วงกับ health status ยังไง health status เนี่ยคืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะเลือกหนึ่งในสิ่งที่เราใช้ตรวจเป็นตัววัดสถานะของสุขภาพสัตว์ในมุมที่ว่า health status เป็นตัวว่าเพราะถ้าต้องยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเป็นสมมุติถ้าเป็น AI แล้วเราต้องปิดฟล็อกเลยเราก็จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เป็นจุดระบุสูงสุดเกี่ยวกับสถานะของสุขภาพของไก่เช่นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามตรวจเป็น AI positive ปุ๊บ health status อันนี้จะเปลี่ยนและจะส่งผลให้เราจะต้องเปลี่ยนวิธีการจะเปลี่ยนวันที่เราวางแผนไว้ก่อนหน้านี้มันจะเป็นมุมนั้นเพราะฉะนั้นโดยสุขภาพโดยผล lab จริงๆแล้วมันจะเก็บใน lab transactions แต่ในส่วนของ health status เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าฟล็อกเนี้ยฟาร์มเนี้ยเล้าเนี้ยยังอยู่ในสถานะปกติอยู่ไหมถ้าจะดูกันแบบตรงง่ายๆนะคะเสร็จแล้วอย่างที่เห็นตะกี้เราก็จะเห็นว่าเราสามารถ attach ไฟล์เข้าไปได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องจะถามเพิ่มขึ้นไปนิดนึงเพราะว่าต้องมารู้ว่าเราส่งแลบข้างนอกแล้วก็เราก็จะมี attach ไฟล์แต่ต้องก็จะบอกว่าการใส่ attach ไฟล์มันไม่ได้ช่วยในส่วนของ data analysis เท่าไหร่จริงๆมันจะต้องคีย์ข้อมูลเดี๋ยวต้องถามเพิ่มให้ Can I ask like okay I know that we can attach the file but let's say if I would like to record the actual numbers within the laboratory result for further analysis can we do that Yeah, absolutely. So this is just this one set up like yes, no, but it could be a number, it could be something, you know, a range, or it could be drop down. So it could be whatever you want. So the result, not necessarily just positive, negative. It could be a figure or range or whatever you want. Because let's say like with the blood titers, right? We send it 10 samples of checking one titer. So we get a range, we get like the normal distribution curve supposedly. And so in order for us to record it, we don't
for one analysis, we don't record just one numbers. It will end up with, let's say, 10 numbers. Yeah. So Yeah. that can Yeah, no also be problem. done. Yep. โอเคค่ะต้อมก็ถามเขาในเรื่องของการเก็บข้อมูลนะคะเพราะว่าบางอย่างมันไม่ได้1 ต่อ 1เนอะสมมุติเราส่งเลือดไปดูไตเตอร์เนี่ยผลที่ได้มามันก็จะเป็นเคอร์ฟซึ่งมันก็จะมีผลมากกว่า1อย่างเพราะตัวอย่างเรามากกว่า1อะไรอย่างเงี้ยค่ะงั้นเราสามารถเก็บตามจำนวนตัวอย่างได้ไหมเขาบอกว่าทำได้นะคะโอเค Yep. มีอยากดูอะไรอีกบ้างคะหรือมีคำถามในส่วนไหนอีกตรงนะครับตรง Cullet Bird เขาสามารถแยกย่อยได้ไหมฮะ Cow Bird ตรงไก่คัดนะครับปกติของเราเองตอนเก็บจะมีแยกว่าเป็นไก่ขาเสีย ไก่หัวบวมไก่ป่วยอะไรเงี้ยครับทีนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นเขามีเก็บแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะแยกย่อยได้อีกไหม Somebody will need to help you with the translation. Okay. Nicolai, what are you trying to show? That Well, I you was can just add I was multiple- just showing a little bit of the setup, so you can create all of those analysis yourself. So in here system, and then you can do a further details, like I said, with the spread or with the range or with whatever else. โอเคอันนี้คือให้ดูว่าสามารถที่จะเพิ่ม analysis result เข้ามาแล้วก็ set up ได้นะคะ he was asking about the result but it doesn't have to be one-to-one, does it? What do you mean? Let's say I sent samples to check for salmonella, but I don't for this blog I don't send just one samples. I send 10 samples. So do I record 10 samples separately, or can I record it as together? As in 10 different results, but in one headings. Yeah, on this one, I think you can. I'll just need to see how to do it. But Okay. I don't think I have a setup right now for this. Okay. Yeah, because I think that's quite important, because sometimes it's about timing. It's like, okay, we sent 10 samples at, let's say, the bird at 30 days, and we want to know each result. We want to be able to record each result individually. Yeah. Okay. Okay. He has a questions, I think, in grow out. Yes. คุณหมอถามอีกทีได้ไหมคะต้องไม่เข้าใจว่ามันคือส่วนไหนให้ไปเปิดตรงไหนนะคะตรงไก่คัดนะครับตรงไก่คัดคืออันไหนคะคำว่าไก่คัดภาษาอังกฤษคืออะไรคะcow bird นะครับตรง cow bird โอเคครับเขาสามารถแยกประเภทได้ไหมเอ่ยwe saw that cow bird yeah so for example first of all you can set up your own call categories right in the system. If you record different, like lame or weak or thin or whatever, you can set it all up in here and then record accordingly. So we record two things in terms of mortality. We call it depletion. So what we do, so there is a depletion. Yeah, so and depletion equals your morts plus your culls. So and the mortality could be multiple categories, category 1, category 2, whatever you want to call them. The same with the culls. So it could be category 1, category 2, and so on. Okay, great. Thank you. โอเคค่ะmortality กับ cow category สามารถแบ่งออกไปได้นะคะเขาใช้คำว่า depletion ก็คือลดลงประกอบไปด้วยไก่
ตายจากตายเองเรามาเจอว่าไก่ตายแล้วหรือเราคัดทิ้งใช่ปะคะใน mortality ก็สามารถแบ่งเป็นแต่ละประเภทของมันได้แล้วก็ในส่วนของคัดทิ้งก็สามารถแบ่งเป็นแต่ละประเภทของมันได้เช่นกันเนี่ยโอเคได้ค่ะมีอะไรอีกเอ่ย Yeah, and system is smart enough once you set up those categories and you record them, it will sum them up automatically. So you don't need to then. So for example, you have 3 cull birds from 3 different categories. So it will sum them up to the total calls as 3 units. So it's you don't need to record it twice. โอเคระบบก็จะถึงแม้ว่ามันจะแบ่ง category ไว้ให้อ่ะค่ะถ้าเราอยากดูภาพรวมว่าโอเคงั้นไก่คัดของเราอยู่ที่เท่าไหร่มันก็จะสามารถรวมได้I make assumptions but it can also summarize each categories of the cow as well if we want to look at it that way right Yeah, absolutely. You can then say, for example, do analysis on like what's the percent of this particular category out of total calls. So that's fine. Okay ค่ะก็อย่างที่แจ้งก็คือว่าสมมติว่าเราบอกว่าเรามีคัดไก่ในแต่ละรูปแบบแล้วเราสามารถดูภาพรวมได้โอเคเราคัดไก่เสียออกไปเท่าไหร่แล้วในแต่ละรูปแบบมันมีอยู่ที่เท่าไหร่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ระบบก็สามารถทำให้ได้เลยค่ะ yes Alright. yep อยากดูอะไรอีกคะถามได้เลยนะคะพี่สมชายอยากดูอะไรไหมเอ่ยทันไหมคะหรือว่าเร็วไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแจ้งได้นะคะอยากให้กลับไปส่วนไหนอีกรอบก็แจ้งได้เช่นกันต้องในโปรแกรมเขาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมีเป็นภาษาไทยไหมหรือว่าเป็นแพลตฟอร์มอันนี้ที่เป็นภาษาอังกฤษปกติอยู่ขอบคุณค่ะ They asked about the language is it has been English or can it be in Thai Well, it can be in Thai. It's not translated yet, but it's possible. We're constantly adding more languages in here. So yeah, it definitely can be in Thai, but we'll need to translate it, and we probably will need your help to finalize it because again, quite a lot of specific terms in the system, like chicken terms, and no professional translator can. Google can't do it. Yeah. Well, it's not even Google. We tried professional translation companies. We paid money to translate. No, translational cannot do chicken terms. It's Yeah. different. So that's why we will need your help to finalize it. But yes, it can run in different languages, and we can add Thai, no problem. ค่ะเขาสามารถเพิ่มภาษาไทยให้ได้ค่ะแต่ว่าเขาคงอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากเราในการสรุปชื่อค่ะเพราะว่าคือมันไม่เหมือนเราคือปกติถ้าง่ายสุดคือเขาก็ไปจ้างคนแปลนะแต่คนแปลก็ไม่ได้รู้จากธุรกิจไก่คำศัพท์มันก็จะไม่ใช่เพราะฉะนั้นคำศัพท์ที่ใช่ในบางอย่างเนี่ยเราก็จะต้องช่วยเขานิดนึงว่าไอ้คำเนี้ยมันแปลว่าอันนี้นะคำเนี้ยมันแปลว่าอันนี้นะแต่เขาสามารถเพิ่มให้มีภาษาไทยในระบบได้ค่ะ yes okay I don't think it's actually that big a job either, Kumbabinya, because if you think about it, it's mainly headings and categories. So once the system has that, it's just duplicating. It's not like you're creating long reports or something like that. So even with Nimit, for example, working on it, he could do a lot of these headings, I think, quite easily. I agree. Also, can I ask, can they actually record the information in Thai? Like if the housing is actually, if the name's in Thai, can the system handle Thai? Yeah, why not? Yeah. Okay. ต้องถามเขาเผื่อไปนะคะคือ heading ตะเกียเราสามารถทำเป็นภาษาไทยได้แล้วสิ่งที่ต้องถามเพิ่มก็คือแล้วถ้าเราคีย์ภาษาไทยได้ไหมเพราะว่าบางระบบจะงงเนี่ยค่ะแต่เขาบอกเขาว่าทำได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรโอเคมีคำถามอะไรอีกคะเชิญเลยค่ะอย่าง export ไฟล์
ต่างๆนี่เป็นมีไฟล์อะไรออกมาได้บ้างครับ เป็น Excel ได้ไหมเป็นอะไรพวกเนี้ยครับ PDF อะไรเงี้ยครับ Can the data be exported into PDF file or Excel? And which data can be exported? Yeah, so first of all, like for example, the reports, they will be generated and exported into PDF. So the report will be already PDF. Then if we talk about, for example, let's go into the open actually something simple like farms, for example, here. So all of the screens with the data like this. So for example, this is the farm master. I can just click export and it will be dumped into the Excel. Same with all other data like this. So field transactions with mortalities and feed deliveries and anything you see, you will have this icon and this will generate the Excel file and just download it to like this. โอเคค่ะในส่วนของ report นะคะก็จะออกมาในรูปแบบของ PDF ไฟล์นะคะในส่วนของข้อมูลฟาร์มฟลอกหรือบ้านก็สามารถที่จะคลิกออกมาเป็น Excel ไฟล์ได้ค่ะมีคำถามอะไรอื่นอีกไหมเอ่ยอยากเห็นอะไรอีกไหมคะคุณหมอบุญขวัญมีคำถามไหมคะพี่สมชายมีคำถามอีกไหมคะท่านคุณหมอเชิญได้เลยนะคะอยากให้ดูให้ละเอียดถูกต้องครับอย่างที่มันเป็นล้าว2-3 ชั้นนี่เราก็ใส่ไปแต่ละชั้นแยกได้เลยถูกไหมครับ Our housings is quite particular. Sometimes we have 2-story houses. Can we sub-record it in the houses that there's 2 floors, right, within one single house? Can we record the performance or the grow out of the top floor? I mean, the first floor and the second floor. Can the systems handle that? Yeah, we can use pens for that. It could be house or some companies. It depends on how you actually track your data and record the flocks. If you have different flocks in them, then we can create just 2 flocks in one house and then track them separately, because you can have multiple flocks within one house, one shed, so it's not a problem. So it's either we're recording data by different flocks that will be sitting in the same house, or we can create multiple houses, like for example 1A, 1B, or we can create pens within the house so that it will represent first floor and second floor. โอเคสำหรับเราฟลอกใหญ่กว่าหลังถูกป่ะคะต้องเข้าใจถูกใช่ป่ะฟาร์มเสร็จแล้วเล็กลงมาหน่อยคือฟลอกเล็กลงมาหน่อยเป็นหลังแล้วใช่ป่ะในหลังก็จะมี2ชั้นถูกป่ะคะถ้าสำหรับไก่เนื้อค่ะถ้าในมุมนั้นเนี่ยมันจะใช้เพนเป็นตัวแบ่งแทนว่าคือถ้าในไก่พันธุ์มันก็คงเพนคือเราแบ่งแยกขนาดเนอะแต่ว่าถ้าในไก่เนื้อก็มี2อย่างนะคะเราสามารถบอกว่าโอเคถ้าชั้น1กับชั้น2เราแยกเราบอกว่ามันถือเป็นคนละหลังเลยก็ทำแบบนั้นเราเซตอัพแบบนั้นได้นะคะหรือเราบอกว่าโอเคในหลังนี้มี2เพนแรกเพน1คืออยู่ข้างบนเพน2คืออยู่ข้างล่างอย่างเงี้ย so the smallest unit is pen, right? Yes. So let's say if I want to create pen 1A, 1B, 1C, 1D. Let's say if we separate our smallest unit is a little reverse in yours. The biggest is farm, and then a group of houses considered as flock, and then the smallest unit is a house. Within a house, we may or may not have it in a pen, but within a house, we also houses that have 1 floor or 2 floor. And so if I subcategory the house into floor, into pen, I might have to do, so it will be house A, pen, if it's downstairs, let's say if I consider pen 1 as downstairs and then
small, it will be pen 1S instead. That depends on how we categorize the coding, but you can't actually add another layers of floor into Well, the database. Well, in this case, I would just so for example, there will be farm, for example, farm 01, yeah, and then it will have houses 1A and 1B. So this will be floor 1 and floor 2, for example, and then this one will have small M, L, whatever you want to have in terms of pens, or A, B, C, or 1, 2, 3. And then whenever you do the placement, and if you have next farm 2 with also same type of setup, and they will share the flock, so you will place them at the same time, and you really consider them as one flock, which I don't know, this is something that I might challenge, but there could be, for example, F01 flock 001 01A, and then, well, you do the placement first, right? Because you're not immediately separate birds into different pens based on the size, right? So you probably place them all in one pen, like pen S, and then from there you start transferring to medium pen or large pen, right? And then F01 is a Remember these are- flock, or Remember, Yes, these are of course. broilers, okay? So Yeah, I think You know, there's the use of the word pen may be confusing. Because Babini, you're not recording down to pen level in the house, right? I'm not sure. Or I have you- to ask them actually. Well, I think if this is what this if was it's told. breeder, then definitely we separate Yeah, it in pairs. breeders, But in breeders, yes. broilers, I might have to เราใน broiler เราแบ่งเป็นเพนไหมคะ ต้องถามก่อน แยกไหมคะ ผมคือฝรั่งกับเราใช้คำว่าเพนกับฟอกมันต่างกันนะครับคุณต้อมครับ ไม่ใช่คุณหมอ ต้องหมายความว่าในหนึ่งชั้นของคุณหมออ่ะเราสามารถแบ่งส่วนถูกปะเราแบ่งส่วน แบ่ง ไก่ได้ ครับ ถูกปะในหนึ่งหลังหนึ่งมันยา ครั ว บ เราสามารถขั้นได้ ครับ ถึงแม้ว่าเราขั้นเนี่ยเราขั้นนี่คือเราแบ่งแบบแบ่งขนาดไก่ชัดเจนเลย หรือว่าแบบเราแล้วเราเก็บข้อมูลแยกเป็นส่วนๆหรือว่าไก่เนื้อนะเราคุยไก่เนื้อนะเราไม่คุยไก่พันธุ์นะเพราะไก่พันธุ์เราแบ่งเป็นเพนหรือว่าเรามองมันเป็นอันเดียวทั้งหมด มองเป็นเดี่ยวไอ้กั้นก็คือเหมือนกับแค่ไม่ให้ไก่มันย้ายไปย้ายมาประมาณนะครับ ไม่ โอเค เพ หรื ราะ อว่า ฉะนั้ อาจ น จะ ก็ มี คือไม่ แค่ มีเพน คือมีเพนแต่ว่าไม่ได้กั้นแค่เหมือนกับไม่ให้ไก่มันเคลื่อนย้ายไม่ให้ไอ้นั่นเกินไปประมาณแบบเนี้ยครับ แต่ทุกอย่างเรารับข้อมูลรวมกันหมดครับ ใช่แต่ว่าเวลาเราเก็บข้อมูลนะคะเราไม่ได้แบ่งว่าแบบอันที่เคลื่อนย้ายเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เพนถูกปะ ครับ คือเราแบ่งเป็นฟิสิกอลไม่ให้ไก่เคลื่อนย้ายเกิน ครับ พื้นที่เพราะไม่ให้ไก่ไปกอง แต่ว่ามันไม่ได้แบ่งเพื่อที่จะแยกชนิดของไก่ แยกประเภทของขนาดหรืออะไรก็แล้วแต่ในบรอยเลอร์เพราะฉะนั้นที่ตะเกียเขาแนะนำก็คือโอเคโดยระบบนะปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มีคำว่าชั้นอยู่ในนั้นไม่มีคำว่า floor วิธีที่เราจะสามารถ adapt ได้ในไก่เนื้อค่ะก็คือเอาคำว่า pen มาเป็นตัวแบ่งว่าชั้น1ของชั้น2ของหลังนั้นก็จะเป็นหนึ่งในทางเลือกที่สามารถใช้ได้ค่ะ Okay. Yes, I think no, we don't separate pens within the floor in broilers, and so I understand that Nicolay was suggesting that maybe we can use subunit called pen and make it as floor within the house instead Correct. for broilers, right? Yeah. If you don't separate them inside, yeah, absolutely. Then you will have one solid unit and then two pens, one floor 1, floor 2, or whatever. And then, but you can mix and match in terms of how you create the flocks. So
usually you would want to create a flock that would be consistent on like placement date or age, and usually you don't split flocks between farms, but if you do, that's also possible. Okay understand Okay ค่ะก็อย่างที่ตะกี้อธิบายให้ก็น่าจะถูกแล้วค่ะโอเคมีคำถามอีกไหมคะนะครับอย่างเขาสามารถย้อนกลับได้ไหมว่าอย่างสมมติว่าพ่อแม่พันธุ์ที่มีบันทึกกันว่าพ่อแม่พันธุ์ฝูง A เนี่ยเราสามารถกรองฟิลเตอร์ได้ไหมว่าไปลงในเล้าไหนมั่งจากโปรแกรมเขาครับไปลงใน คุณ ฟาร์ม ห ไห ม น อ มั่ง ใส่ข้อมูลพ่อแม่พันธุ์เปล่า ครับสมมติถ้าเกิดมี ถ้าเราใส่ข้อมูล record ของพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหม ครับ เข้าไปในระบบว่าอันเนี้ยมาจากพ่อแม่พันธุ์ฝู ครับ ง A แล้วคุณหมอจะดูอะไรนะขออีกที ถ้าสมมติว่าเราอยากว่าฝูง A เนี่ยไปลงในฟาร์มไหนมั่งอย่างเงี้ยครับสามารถกรองออกมาเปรียบเทียบได้ไหมครับ Okay. Okay. He was wondering, okay, in terms of placement, right? Since we also have PS, and then when we do placement, we also say where the origins of the chicks come from. Let's say it's come from the parent stock A. And so once, we start growing we start raising the chicks for a while, and we want to actually evaluate the performance of chicks coming from this group, this parent farm. Can we look at it that way? Well, it's a tricky question, simply because imagine you have one house, and then you're placing chicks, say 10,000 birds, and then 3,000 birds go from one parent flock and 7 from another parent flock, right? And then you want to look at the performance of this broiler flock by parent detail. The only way you do it is a proportion, because you don't really keep those chicks separate. You don't know. No, but if we can place 1-to-1, can you do it? Then absolutely you can, no problem, Okay. because it's a direct traceability, so there is no estimation there. Sure. Okay. And if we just want to know where the chicks from this parent flock has gone to which farm or which house, we can actually filter that way too, to see the location. Yep. Yeah, Okay. absolutely. It is a direct traceability one way or another. So you can say, okay, I want to see this parent flock and to see where all the broiler farms that they went to. You can. Or you can say, okay, I want to look at this broiler farm and see what parent flocks contributed to it. So it's it's both ways. Yeah, no problem. Excellent. Thank you. ค่ะคุณหมออย่างที่บอกอะค่ะถ้าเราใส่ข้อมูลของ parent flock ว่ามันมาจากที่ไหนเราสามารถดูได้ว่าโอเคฟาร์มที่parent flock เนี้ยPS flock เนี้ยไปที่ไหนบ้างอันนั้นดูได้แล้วถ้าคุณหมอจะดูเทียบเป็น1-1เช่นสมมติคำถามตอนแรกมันคือว่าถ้าอยากดู performance ของลูกไก่ที่มาจากพ่อแม่พันธุ์ที่เดียวกันเราดูได้ทั้งหมดไหมบอกเขาดูได้แต่ว่าถ้ายูเจอว่าใน1หลังใส่ผสมปุ๊บเนี่ยมันก็จะมันอย่างนั้นมันก็จะดูยากถ้ามันไม่ใช่1-1มันจะดูยากกว่าแต่ว่าถ้ามันเป็น1-1แล้วมันเป็นแค่เหมือนสืบย้อนหลังตรงๆปกติอะค่ะทำ traceability อันนั้นไม่ยากค่ะโอเคอะไรอีกนะหมอกมลชนกค่ะต้อมเสียงกล้องค่ะเดี๋ยวต้อมปิดไมค์ต้อมแล้วกันแล้วคุณหมอค่อยถามอีกทีนะหมอถามเลยค่ะเดี๋ยวต้อมปิดไมค์ตัวเองเปิดเลยค่ะหายไปไหนอ่ะออกแล้วเข้าใหม่ดูเหมือนว่าเดี๋ยวนะคะ
เข้ามาหรือยังคะ I think she want คุณหมอกมลชนกจะดูในส่วนของวัคซีนใช่ไหมคะไม่ได้ยินเลยค่ะคุณหมอค่ะพูดว่าอะไรนะคะ หน้าต่างบันทึกทำวัคซีนค่ะบันทึกการใช้วัคซีนขออนุญาตดูหน้าต่างบันทึกการทำวัคซีนค่ะอ๋อโอเคค่ะdo you mind showing us how to record vaccinations details please Yeah, absolutely. So it all starts with the receiving of those vaccines. So you can receive from external warehouse, or you can receive from the purchase order if you buy directly at the farm. Then this receipt will go into the product inventory, and from there you can do the usage. So again with the receiving, you can record all types of products. And once you receive, you can specify the lot number and expiry date. And this is how it will be stored at the farm. And then from there, you'll have your inventory. I don't think I have any inventory here, but you'll have your product IDs in here and lots and everything. And then from there, you just select which one you want, and you will record the actual usage. Let me see if I can find some records in the past. I don't think I have it in this database. No, it's still new receiving. Let's see if I have something. Yeah, while you're doing that, let me explain to her a little bit. คุณหมอคะเดี๋ยวต้องถามคุณหมอเพิ่มอีกนิดนึงว่าคุณหมออยากดูในมุมไหนนะคะแต่ในมุมตะเกียบเนี้ยคือเขาก็จะบอกว่ามันเริ่มได้ตั้งแต่รับของสมมุติว่าเราเก็บที่อื่นแล้วเรารับมาจากสโตร์เราก็จะบอกว่าโอเคเก็บในสโตร์เบิกของมาในสโตร์ก็จะเป็น product inventory ว่าในสโตร์เนี่ยมีวัคซีนอะไรบ้างหมดอายุเมื่อไหร่ยี่ห้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็จะเก็บมาเสร็จแล้วเก็บมาเป็นส่วนของว่าโอเคเราเบิกอะไรมาหมดอายุเมื่อไหร่แล้วก็เราจะใช้เราก็จะเอาไปใช้ที่ไหนเราก็ตัด usage ของมันไปแต่ต้องไม่แน่ใจว่าคุณหมออยากดูมุมนั้นหรือคุณหมออยากดูว่าไก่ถูกฉีดวัคซีนไปเมื่อไหร่แล้วข้อมูลมันเห็นแบบไหนคุณหมออยากดูมุมไหนคะก็คืออย่างถ้าเราสามารถ analyze ว่าเราสามารถเลือกชนิดของวัคซีนนะคะที่ฉีดกับอายุฉีดแล้วสามารถเปรียบกับผลแลบได้ไหมคะขออีกทีค่ะก็คือเราสามารถทำการเลือกชนิดวัคซีนเพื่อเปรียบเทียบกับผลแลบไตเตอร์เลือดได้ไหมคะอ๋อคุณหมอจะเอาชนิดวัคซีนไปพ่วงกับไตเตอร์เพื่อจะเทียบว่าชนิดวัคซีนไหนฉีดดีกว่ากันใช่ไหมได้ไตเตอร์สูงกว่ากันใช่ไหมไม่ใช่เกี่ยวกับว่าแบบไม่ได้จะดูประวัติการฉีดวัคซีนของไก่ไม่ได้จะดูประวัติการใช้ใช่ไหมคะใช่ค่ะ Okay. Nicola, I think she was actually looking at laboratory result. She was wondering if we can compare the blood titers between different type of vaccine. That would depend on recording within the laboratories and the report of the laboratory result. Yeah, well, this is something that we can do on the report, no problem, because there's a link between the data, right? So you will be able to see which flocks used what vaccine, and then you can compare those flocks grouped by that type of vaccine, and then you will see the titer results. So yeah, but we'll need to prepare a report for that. So, but the data is all there. Okay, but as long as we also type the type of vaccines and the flock details within the laboratory result, because it has to be traceable. You have to have the ID to get there.
Well, you get the lab results by flock, right? And then you will have the vaccine usage also by flock. So there will be that link on the flock level of vaccine, and then you will have also the dates of vaccine usage and lab samples. So yeah, you will be able to distinguish which one belongs to what. โอเคค่ะถ้าสำหรับเขาคือเขาบอกว่าตอนที่เราใช้วัคซีนแล้วเราก็บอกว่ามันคือฟลอกไหนเนี่ยมันจะเห็น record อยู่แล้วแล้วก็ถ้าในส่วนของห้องแลบเราใส่ข้อมูลครบเนี่ยมันสามารถดึงเข้ามาได้มันสามารถดึง multiple มากกว่า1ฟลอกมาดูก็ได้ว่าฉีดวัคซีนอันนี้ของแต่ละของมากกว่าแค่1เล้าอะค่ะแล้วผลออกมาเป็นประมาณไหนก็เอามาเทียบได้ค่ะแต่ว่า ขอบคุณ ถ้า ค่ะ แต่สิ่งที่ต้องทำก็คือจะต้องบอกว่าโอเคอันนี้เป็นรีพอร์ตที่อยากจะเห็นนะคะเพราะว่าเขาต้องเซตรีพอร์ตให้มันไม่ได้เป็นรีพอร์ตสแตนดาร์ดที่มีก็อาจจะจดนิดนึงว่าโอเคอันนี้คืออย่างหนึ่งที่เราอยากเห็นเป็นหน้าตารีพอร์ตเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะถามว่าข้อมูลมีแล้วทำได้ไหมทำได้รีพอร์ตที่เซตอัพไว้ตอนนี้มีหรือยังไม่มีแต่สามารถขอให้ทำเพิ่มได้ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะโอเคเดี๋ยวมีคำถามอีกไหมคะ คุณต้อมครับงั้นผมถามนิดนึงครับคุณต้อมถ้าผมไม่มั่นใจว่าที่ฟาร์มเราเช่นถ้าเรามีพวก device หรือไฟล์ data อะไรก็ตามเช่นผล lab นอกอะไรเงี้ยที่มันเป็นไฟล์คุณต้อมเราเอาอินเทอร์เฟซเข้าได้ไหมหรือว่าจะต้องคีย์มืออย่างเดียวอะไรเงี้ยครับอ๋อคุณคิดเหมือนต้อมตาช่างไก่เราในเล้าเงี้ยที่มันอินเทอร์เฟซ data ได้อย่างเงี้ยเราอินเทอร์เฟซเข้าได้ไหมอะไรเงี้ยครับส่วนของ PLC ใช่ป่ะหมายถึง PLC ป่ะอาจจะแค่ SCADA เหรอ ไม่ครับคุณต้อมอาจจะแค่ตาช่างก็ได้ครับคุณต้อมหรือไฟล์ผลแลบนอกที่ทางฟาร์มส่งตรวจกับแลบนอกอย่างเงี้ยครับแลบนอกส่งผลมาเป็น PDF อ๋อย กเว้นว่าขอให้เขามาในฟอร์แมตของ CSV หรือ Excel ไฟล์แล้วจะ import ไฟล์เข้าไปใช่ป่ะฝันคำว่าอย่างนั้นใช่ป่ะ ใช่ครับ ได้เพราะว่าจริงๆเราต้องคิดถึงอาหารเราที่ส่งไปแล้วยิงบาร์โค้ดแล้วเอาข้อมูลไปคอร์ดไปมันจะง่ายกว่าในมุม ตอนนั้นเหมือนเขาแจ้งเราว่าอินเทอร์เฟซ ERP ได้อะไรเงี้ยผมก็เลย แต่แบบยังไงไงมันไม่ได้เขาไม่ได้ตรงกับเรา ERP ของเขามันคือ ERP เข้าฟาร์มมันไม่ใช่เขาไม่สามารถเขาไม่ควรที่จะมาดึง ERP เราเยอะไป Okay, Nikolai, I have a quick question in terms of interfacing with other systems. Would it be possible to, like, if we get a lab report, can we actually import the data instead of having to manually key in the informations? Or if we have a scales within the farm, can the information sent directly to the farm? For example, we used, like, when we actually weighing the birds every 7 days and we use the weighing machines, can we send the file in instead of having to manually key? It is possible, yes, but we'll need to see what kind of data they will be, what kind of data they have. That's the only limitation, because we'll definitely need to map it to the right flock, to the right date, and so on. If that data is available, yeah, we can just upload it, no problem. Okay. อัปโหลดได้แค่ต้องแมปให้ถูกแล้วต้องเอาไฟล์มาให้เขาดู ครับ โอเคครับ Okay. Any other questions?ไม่มีอีกคำถามก็ได้คุณต้อมซอฟต์แวร์เราอันนี้เราจะ on cloud หรือ on premise ดีครับมันเป็น on cloud 100%มันเป็น on cloud 100%ไม่มี on premise it's on cloud 100% right if I remember correctly Jim Yes, yeah, it is cloud-based system. Okay.
Any Okay. other questions? มีไหมเอ่ย โอเค หมดแล้วใช่ไหมคะ ทางฟาร์มมีอีกไหมคะ พี่สมชายมีคำถามอีกไหมเอ่ย คุณหมอมีคำถามอีกไหมคะ ไม่มีอะไรครับคุณต้อมครับ Okay, I think we are good. All right. Excellent. Well, if we don't have any further questions, I think it's been very clear today thus far. I think my team and I will go back and talk a bit more about what they see today and what and how they want to proceed, and then we'll get back to you then. If possible, if we can have somewhat of a summary from Kun Nimit, maybe so that the farm can actually review this easier, that I think that would be very helpful. Yep, good idea. And if you can send us the link for the video, Apinya, and then we can make sure we've covered all of the, because I was also going to ask Nick to maybe try to find some examples for example, your question about the vaccine and how to map that to different flocks. So maybe there's some examples you can pull out. And also maybe the blood titers. So maybe just a few examples around the questions that your team have been asking, so they can actually see how it looks if it's available. Yes, Yeah, but yes. Nick and Nick will have Okay. to advise on that if he has examples. ขวัญขาลิงก์ของไฟล์เดี๋ยวส่งให้เบลแล้วให้เบลอีเมลไปหาเขาเนาะแล้วก็CCต้อมเนาะขอบคุณครับ Okay. All right. Anything else? Will you be traveling to Europe for Viv Europe? I was no, not next week. I'm going to the US in July, and originally I was planning to go to WPSA in August. That's in Paris. But I'm not sure quite yet because my son is moving to a new school and he's starting the week after, so I have to make sure I get home on time. And we're debating if we want to go to England before, and so I'm trying to figure out my August plan at the moment. Me too. Where are you today, John? Are you still in the US? No, yeah, I'm in Los